Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík Septembor mac 2025, cónibaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolor. Terrorist Mog bagi AA r huciyari, Bangladec ar Bormar saidor hañsat asé dé am pablik ókkolore. UNHCR or modot Sittwe cóorot refuji ói giyé dé manúic ókkolore. Bangladec ar European Parliament or mocuwara Rohingyar mamalar uore uddúni Rohingyar insaniyotor modot homi zonor uore. Israelor sorkare Gazzat mazé asé dé pablik ókkolore Gazzattún neeliyóre zaibálla abar warning diyóre giyé. Hóbor kúla asé. Terrorist Mog bagi AA r torfóttún statement neelaiyóre hoiyóre giyé dé óilde héndilla Mondur uttor saide Bangladec ar Bormar bordaror hañsat mazé ze am pablik ókkol asé, ei ítarare huciyari diyóre giyé dé óilde héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé parti ókkole héndilla am pablik uddúni honó hosúri sára pablik ókkolore mari félor uddúni ar kidnap gorér, héndilla becá-becí zulum ottasar gorér buli hoiyóre héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé partir uore noya elzam lagaiyóre héndilla statement lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla terrorist Mog bagi AA ye waki héndilla am pablik ókkolore mariyóre héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé parti ókkolor uore bazai dedde ennan furafuri búl de ennan Rohingyar siyasi goré dé manúic ekzonor torfóttún hoiyóre aiccé. Héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé parti ókkol zetará asé ítara sóiyi sóiyi goríyore héndilla honó am pablik ókkolore no marer buli hoiyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Rohingyar hátiyar dóijje dé parti ókkol zetará asé ítara héndilla terrorist Mog bagi AA r kinsekeng ókkol ar gáñthi ókkol zeçé asé éçe zaiyóre hámela ókkol goríyore zadde uddúni ar terrorist Mog bagi AA ókkol rudottún solafira gorédde abostát mazé yó etek ókkol goríyore zadde buli hoiyóre aiccé dé yó asé. United Nation High Commissioner for Refugee r torfóttún Bormat mazé zaga bazagat mazé refuji ói giyé dé ei inninore kessú junta military r sorkar uddúni ar kessú hátiyar dóijje dé parti ókkolor dara zeddúr modot goríyore za forer eddúr modot goríyore zai no faronor fúañti fúañti héndilla Sittwe cóorot mazé yó junta military r sorkaror átot mazé Sittwe cóor asé dé ennanor zoriya héndilla UNHCR yó furafuri báfe modot goríyore zai no farer buli hoiyóre aiccé dé yó asé. Héndilla UNHCR or torfóttún Sittwet mazé asé dé Musolman refuji ókkol lakor uore uddúni ar lakor uore Mog ókkol refuji giyé dé zetará asé ei ítaralla buliyóre Septemboror 29 taríkka UNHCR or torfóttún telfal, hombol, héndilla aró zorurot lage dé jinis ókkolore UNHCR or torfóttún Bormar junta military r sorkaror átot donor fore héndilla Bormar junta military r sorkare ei refuji ókkolore furafuri báfe UNHCR or torfóttún zendilla nezam loiyóre dito hoiyé, endilla nezam loiyóre diyóre no za buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. European Parliament or member, Subcommittee on Human Rights, DROI or chairman Monir Chowdhury loiyóre Bangladecor toitta sorkaror foreign advisor Mohammad Touhid Hossain loiyóre Ministry of Foreign Affairs or officeot mazé dolaiyóre mocuwara goríyore giyé dé íbat mazé hás goríyore Bangladecot mazé insanor fundamental right zibá asé íbare aró torki goríyore zaibálla European Parliament or torfóttún aros goríyore giyé. Héndilla sáñte sáñte Bangladecor sorkare over 1 millionor uore Rohingya ókkolore asóra diyé dé ennanor zoriya becá-becí cúkuriya zanaiyóre giyé dé fúañti fúañti Héndilla Bangladecót asé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkol, e ítarar hár mikkáttun muúntun zaiyóre budget homi zaiyóre héndilla duk toklif faiyóre zaibo dé énnanor uore yó mocora goríyore giyé dé íbat mazé hás goríyore Bangladecór advisor Muhammad Touhid Hossainor torfóttun EU Parliamentor re aros goríyore giyé dé Rohingyar mamalare international levelot mazé ódduni aiyédde Septemberor 30 tarikká Rohingyar orotokkar zeggúa niki ejlas solibo íbat mazé tulí dóribolla héndilla Rohingyar fund crisisor mamala zenin muúntun soler ar aijjó foijjontuni soledde éninore héndilla sára duniyaiye modot goríyore zaibolla aros goríyore zaibolla aros goijjé. Héndilla Rohingya ókkol tarár decót mazé furafuri hók loiyóre zeto toratori fare eto toratori sóorobore zaigói faribálla héndilla EU miliyóre kucíc goríyore zaibolla yó aros goríyore giyé dé yó asé. Sorkare Gazzat mazé ze baki bilding ókkol accíl, e bilding éninore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre báñgi felonor fúañti fúañti Gazzat mazé ze 1 millionor uore Gazzar bácinda ókkol accíl, e ítarare Gazzar dhoóñre zaibolla Israelor sorkaror torfóttun abar warning diyóre giyé. Héndilla Israelor sorkare e Gazza cóoror Tal Hawait mazé hawai jahásor hámela goríyore zonor zoriya tin zon manúic mori giyói buli hoiyóre lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla 4.5 lakor uore manúic ókkol Gazzattun neeliyóre Gazzar dhoóñre giyói buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla aró becá-becí manúic ókkol Israelor sorkare becá-becí zulúm ottasar gorédde yíanor zoriya manúic ókkol háñçi háñçiyóre neeliyóre zargói buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla Israelor sorkare Gazzare furafuri báfe kobza gorí felaibálla Gazzat accíl dé fablik ókkolore neelai diyóre héndilla Gazzare Gazzar dhikká nolakíyore héndilla súrot oddó bodoli felafán héndilla dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol mariyóre baki bilding ókkol zenin accíl énin báñgi felér buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.